Czekajcie! Co na tym? A dronik jakiś. Czekajcie! Zachowujcie się, bo drony Dobra, składamy to idziemy, nie? Nie za dużo. Ale co mi jeszcze porą? może nie tyle zaczynamy, Ale ile on! zbierą pan europoseł poprosił. Nie, tylko powinien przywitać. Brynnie chyba. Brynnie. A ci cały czas się brynnie, ja dostawa płynie. Podatkowe jest, to do zamiany ludzi, który jest. To jest coraz lepiej, nie? Tak to jest. To jest potem. Kiedyś 50 minut. Przygotowałem się na takie warunki. Ja on daję ci porobię porobić. Daję ci mu zrobić tam do nich. Ale nie, czekam. tyś ty nie jest kamerowy. Ja chcę, żebyś ty tu był. No to zrób mi zdjęć, ale to nie tym. To co mam robić? Twoim... Ja muszę go uruchomić. Tym weź. Dziękuję za zaproszenie. I za wołać. No ja mam nadzieję, zaraz... Nie mam nadzieję, tylko ja zawsze się o tobie pamiętam. Słuchajcie, tylko brakuje związku, ale myślę, że... Aha, ja się... Słuchajcie, szanowni państwo, ja się nie... Halo, halo! Panie... Ponieważ my nie mamy mikrofonów, natomiast jesteśmy, jak to się mówi, w pandemicznych warunkach. Bardzo bym poprosił, żebyśmy organizując to dzisiejsze nasze spotkanie w imieniu Ślązoków Razem i pozostałych organizacji, które później jakoś tutaj wyczytamy, zrobili to tak, żeby policjanci nie mieli kłopotów, a my żebyśmy, jak to się mówi, zgodnie z prawem, bo drony są mi zdjęcia, a potem będzie jakiś problem. Nie chcemy się narazić na dodatkowe koszty. Proszę Państwa, więc delegacje 5-osobowe składają wiązanki kwiatów, robimy ten 1,5-metrowy czy 2-metrowy odstęp i poprosiłbym, żebyś tak się poustawiać. Po złożeniu wiązanek kwiatów mogą być okolicznościowe wystąpienia, to znaczy ja powiem kilka słów na temat tej sytuacji tutaj, chociaż nie będę przypominał historii, bo wszyscy, którzy przyszli, znają historię. Natomiast potem ewentualnie jakieś okolicznościowe, krótkie wystąpienia, ponieważ o godzinie 12:30 nasi koledzy przychodzą, po prostu kolejna tura tych osób, które chcą złożyć hołd tej tutaj obozowi i wszystkim tym sytuacjom strasznym, które się tutaj działy. Dobra? Także bardzo proszę, gdybyście Państwo się przygotowali piątkami tam, piątkami tu. I główny wieniec to jest ten, który my tutaj złożymy na bramie obozu i po złożeniu wiązanek jakieś okolicznościowe przemówienie, wielkie słowo, ale kilka zdań będziemy prosić również te osoby, które czują nieodpartą potrzebę, żeby w tym miejscu i w tym roku 76. rocznicy coś powiedzieć. Dobra? Bardzo proszę. Tu jest delegacja 5-osobowa, ponieważ jest wymienione tutaj, ja bym powiedział może, tak? Pan redaktor Zeitunga, pani Ilona Kanclerz, pan Leon Swaczyna, pan Paweł Helis,
Kto tu jeszcze? Kogo tu jeszcze mamy na tym? Ja nie pamiętam już teraz. A i Andrzej Roczniuk. To jest ta pierwsza piątka. Bardzo proszę. Dobra? Macie tutaj urządzenie do powieszenia. Tam jest klasyk. Jakby się coś nie udało, to ja służę pomocą. Bardzo proszę. Andrzej, Ilona, pan redaktor. Bardzo proszę. Dobra? Włączoną masz kamerę? Ja. No to niech jedzie. Wiązankę składa przewodniczący Ślązoków Razem, pan Leon Swaczyna, Związek Ludności Narodowości Śląskiej, nasz wspólny Śląski Dom, Ilona Kanclerz, Związek Górnośląski i organizacje, które wyraziły chęć wspólnego złożenia kwiatów. I Ilona, odwróćcie się tu na chwilę, panie redaktorze. To chodzi, tak? Dobrze. Dobra. Dobrze, poproszę panie pośle. Może tutaj, można tu. Panie Piotrze, potem ja, Marian. Obróć się do mnie. No, co cię tak miał. Bo to jest ważne, wiesz jak? Dodać to może tak, nie? Ja, to by lepiej cię słychać. Proszę Państwa, bez zbędnej zwłoki proszę jeszcze raz o zachowanie tego reżimu sanitarnego i takiego zachowania tego dystansu, żebyśmy mieli jakby problem z głowy. Proszę Państwa, witam serdecznie na dzisiejszych uroczystościach. 76. rocznica tragedii górnośląskiej. W zeszłym roku wspólnie z kolegami zorganizowaliśmy uroczysty koncert 75. rocznicy Pro Memoria. Piękna uroczystość w Katowicach z udziałem wielu setek osób. Piękna impreza okolicznościowa. W tym roku z racji pandemii tak się złożyło, że jesteśmy w ograniczonych warunkach i w takiej rzeczywistości, jaka jest. Za chwilę, za pół godziny przyjdzie kolejna delegacja, która również złoży hołd tym wszystkim, którzy tutaj zginęli. Byliśmy również w tych dniach w innych miejscach, Zabrzu, Gliwicach, dzisiaj jeszcze w innych miejscowościach. Również o godzinie 16:30 msza święta, którą organizuje Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Niemców w Chorzowie w kościele świętego Józefa o 4:30. Kto ma ochota może przyjść. Jutro uroczystości w Chorzowie
godzinie 11:30 w kościele Świętej Jadwigi i tam też złożenie wiązanki pod Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, który do 45 był siedzibą Gestapo, a po 45 siedzibą Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Czujemy się strażnikami tej historii, tej pamięci i tego miejsca. Pamiętajmy, że nasza obecność tutaj świadczy o tym, że pamiętamy, chcemy pamiętać i chcemy, żeby wszyscy, którzy o tej historii nie wiedzą, się o niej dowiedzieli. Jesteśmy tu również w imieniu tych wszystkich, którzy dzisiaj nie mogli tutaj być i tych wszystkich, którzy chcieli oddać cześć i hołd tym ofiarom. W tym miejscu oraz w wszystkich innych miejscach na Śląsku. Wszystkich innych. Chciałem przedstawić wszystkie osoby, które tutaj dzisiaj są z nami, reprezentujących różne organizacje i polityczne, i społeczne. Zacznę może od przywitania pana europosła Kochuta, który zaszczycił nas swoją obecnością. Chciałbym przywitać przedstawicieli Związku Ludności Narodowości Śląskiej z Andrzejem Roczniokiem. Proszę mi wybaczyć, jeżeli kogoś zapomnę albo pominę nazwisko, ale myślę, że to nie jest dzisiaj... My się tu wszyscy znamy, więc Ilona Kanclerz, reprezentująca Stowarzyszenie SWAT z Marianem Makulą i naszą koleżanką Beatą Kusztal. Na Śląski Wspólny Dom Paweł Helis. Związek Górnośląski dojeżdża do nas, tu pan przewodniczący, ale dzwoni do mnie w tej chwili, mnie trudno odebrać i rozmawiać, żeby przerywać uroczystości. Redaktor naczelny Zeitunga Śląskiego, pan Dariusz Dyrda. Bezpartyjni samorządowcy z panią Izabelą na czele, która zawsze w każdym miejscu jest z nami, w Bytomiu i w każdym innym miejscu zawsze o nas pamięta. O Andrzeju Rocznioku i LZNS-u powiedziałem. TSKN, bezpartyjni, nasz wspólny Śląski Dom powiedziałem, Śląski Zeitung, Stowarzyszenie Pan Piotr, Stowarzyszenie Pamięci Ofiar Tragedii Śląskiej 1945, z którym żeśmy w zeszłym roku organizowali uroczysty koncert Pro Memoria. No i my, Ślązoki razem, z panem przewodniczącym Leonem Swaczyną, który dzisiaj występuje w roli scenarzysty, reżysera i inicjatora tej całej organizacji. Ja z racji tego, że mam donośny głos, a on, że umie obsługiwać kamera, podzieliliśmy się trochę, improwizujemy, ale mam nadzieję, że to państwu nie przeszkadza. Najważniejsza dla nas jest treść, przekaz i to, co dzisiaj w naszej pamięci zostanie. Tak jak powiedziałem, gdyby ktoś, podziękować chciałem wszystkim, którzy dzisiaj wzięli udział w tej uroczystości, gdyby ktoś chciał zabrać głos w krótkich żołnierskich słowach, bardzo serdecznie proszę. Jeżeli pan poseł by zechciał i jakby ktoś jeszcze, to bardzo proszę. Głośno, bo nie mamy mikrofonu. Głośno. Przede wszystkim to też spontanicznie. Ja bym bardzo chciał serdecznie wam podziękować za zaproszenie całemu środowisku Ślązoków Razem, wszystkim tym organizacjom, które tutaj są. Bardzo wam bardzo serdecznie dziękuję. Chcę powiedzieć, że to jest taki rok, że rzeczywiście musimy być zusammen, bo roz na 10 lat państwo, które nas nie dostrzegą, kierogodu do naszej dotki nie ma. To ja trochę odkamałem ostatnio w Parlamencie Europejskim i to wybrzmiało mocno na cały świat. Bardzo wiele ludzi do mnie napisało z całego świata. Też tych, którzy musieli uciekać ze Śląska właśnie w tych trudnych latach dla Ślązoków. 45-50 napisało, że dobrze się stało i ja uważam, że w tym roku właśnie musimy być richtig zusammen w sprawie tego spisu i też współpracujemy właśnie w tej sprawie, pomimo tego, że środowisko jest troszeczkę podzielone i jakby wiadomo, że są różne organizacje, ale w tej jednej sprawie, spisu powszechnego, tego, żeby państwo polskie uznało, że jest narodowość śląska, tego, że jest język śląski, współpracujemy i ja bardzo się z tego cieszę, że ta Śląsko-Sztama powstała i zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby ten wynik spisu był jak najlepszy dla całego naszego środowiska. Bardzo serdecznie państwu dziękuję za zaproszenie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Ktoś jeszcze chciał kilka zdań? Pani Iza, proszę bardzo. Ktoś jeszcze będzie chciał coś powiedzieć? Ja panu coś powiem, my tutaj krzyczeć. Jeszcze pan przewodniczący. Kochani moi, ja będę mówiła po polsku, mimo że u mnie w domu moja tanty gadała po
po naszemu, po śląsku i po niemiecku. A ja bym chciała powiedzieć o jeszcze jednej osobie, która tu jest. Tu jest pani Ania. Zaraz się rozryca, bo pani Ania przynosiła tutaj ludziom jedzenie. I w imieniu mojej taty, mojego opy, całej mojej familii, pani Aniu, ja pani dziękuję. Bo ja tego nie wiem, ile dzięki pani przeżyło ludzi. Dobrze, że tu jest Darek. Dobrze, że jest Ania, pani Ania. Ja już więcej nie mogę nic powiedzieć. Czuję, że mogę tutaj być. Ale pójdźcie bliżej, Tu pani musi bliżej. bo to ta kamera nie chyci tego. Taki dzień jak dziś, zimno, mocno deszcz padał z deszczem, ze śniegiem. Ludzie rozebrani do naga, a oni wodą lali. Ja mówię, babci, mówię, coś, w zimach